Tindastóll tók á móti Breiðablik á Króknum og náði óvæntri forystu strax á þriðju mínútu leiksins þegar Jacqueline Altsult skoraði stórglæsilegt mark beint úr aukaspyrnu. Gestirnir jöfnuðu svo á 18. mínútu þegar Karitas Tómasdóttir setti boltann í netið með góðu skoti. Staðan í hálfleik 1-1. Í síðari hálfleik tóku blikarnir öll völd á vellinum og á 57. mínútu kom Ásta Eir Árnadóttir blikum í verðskuldaða forystu. Það var svo Karitas Tómasdóttir sem innsiglaði sigurinn á 70. mínútu, hennar annað mark í leiknum. Það var sannkallaður botnslagur í Keflavík þegar heimastúlkur tók á móti Fylki. Fyrir leikinn voru bæði lið í fall sætum deildarinnar með 9 stig. Heimaliði komst yfir strax á 15. mínútu þegar Tína Marolt skoraði. Bryndís Arna Níelsdóttir reyndi strjú fyrir Fylki en hún jafnaði leikinn á 35. mínútu og Bryndís var aftur á ferðin á 73. mínútu þegar hún kom gestunum yfir og þar við satt. Fylkir kom sér með þessum úrslitum úr fallsæti en Bryndís sem 6 mörk á leiktíðinni meiddist undir lok leiksins og gæti þar reynst dýrt fyrir lið Fylkis í þeirri baráttu sem framundan er. Hann tók á móti Þór Káa á Samsung-vellinum í Garðabæ. Það var heimaliði sem komst yfir snemma leiks þegar Hildigunnur Ír Benediktsdóttir skoraði mark á 13. mínútu leiksins. Á 89. mínútu náðu svo gestirnir að jafna leikinn og þar var að verki Karen María Sigurgeirsdóttir. 1-1 loka niðurstaðan, Stjarnan í þriðja sæti deildarinnar. Umferðinni á mánudaginn næstkomandi þegar Selfoss fær Þrótt í heimsókn. 13. umferð Pepsi Max deildar kvenna hófst í gær með 4 leikjum. Valur heldur sigurgöngu sinni áfram en þær tóku á móti IBVF á Orrugvellinum að Hlíðarenda. Þrátt fyrir fín færi tókst Val ekki að nýta þau og allt leit út fyrir markalaust jafntefli en það var ekki niðurstaðan. Fanndís Friðriksdóttir sem hafði komið inn á sem varamaður á 65. mínútu sá að Valur tæki öll stigin en hún skoraði eina mark leiksins í uppbóta tíma. Já, ég er búin að vera Þrótt í heimsókn í fyrsta leik 13. umferðar á Selfossi þar sem bæði lið buðu upp á frábær tiltrif. Brennar Lovera skoraði fyrsta marki fyrir Selfoss á 12. mínútu 1-0. Selfoss hélt uppteknum hætti eftir markið. Katarín Gusan jafnaði metin fyrir Þrótt með síðustu spyrnum fyrir hálfleiks 1-1. Brennar Lovera kom Selfyssingum yfir með gull af marki í upphafi síðar hálfleiks 2-1. Þróttur hafði ekki sagt sitt síðasta orð. Danni Róts jafnaði metin 7 mínútu fyrir leikslok 2-2. Bæði liðminn 19 stig í 4. og 5. sæti deildarinnar. Fyrstu viðbrögð náttúrulega